Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Bawuphulaphula ke lapha siza ke nalaa nto kuthiwa ke update malunga neqela leKaizer Chiefs ngaphakathi eNaturena. Abafana abadala ngoku bazawubuyela endimeni, bazawubuyela ngaphakathi beshesha kunqama emveni kokubana ke Kaizer Chiefs kangekwazi ke ukungena phaa ku-top 8, yahlala phaa kunumber 9. Ithi ke loo nto uMr Napper abafana bakhe ubafuna ngokushesha ngokunqama phaa babuyele phaa ngaphakathi enkomeni. iKaizer Chiefs ke kuthiwa ke abadlali bayo ne-technical staff balindeleke into yokubana ke bagaleleke phaa ngoLwesihlanu nge-20 kaJuni. Kuthiwa ke baphulaphula ke ininzi ke into ke ezawuxoxwa phaa iKaizer Chiefs malunga nee-players ke malunga ke nesizini ezawuqala. Kuthiwa khona imicimbi ke efana ke ne-medical and fitness test ke zokwenziwa phaa ngaphakathi ke kwiqela ke leKaizer Chiefs baphulaphula. Phinde ke kuthethwe nangomcimbi ke wokutravela kwetim ibheka phaa kwilizwekazi laseHolland, kwilizwekazi lamaDatshi phaa kwa-eNetherlands baphulaphula ke apho ke Kaizer Chiefs ke yokwenza laa nto kuthiwa ke kukutreyina kokuzilolonga phaa ngaphakathi ke kwilizwekazi laseHolland. Kuthiwa nazo ke izinto ke Kaizer Chiefs efuna ke ukugxininisa kuyithethe ngazo futhi ke malunga nemicimbi ke yevisa baphulaphula ke zininzi ke izinto ke bathi ke bafuna uthetha ngazo phaa ukusukela phaa ngoLwesihlanu nge-20 ngelipheleleyo. Ithi ke le nto iKaizer Chiefs phaa nge-20 ngoLwesihlanu nge-20 kaJuni kulinde into yokubana ke ibe iyavula iyabuyela phaa enkomeni. Kaizer Chiefs abadlali bayo kunye ke ne-technical staff yayo. Ithi ke Kaizer Chiefs kwelinye icala abantu abalindeleke into yokubana ke bangangabikho ngabantu ababizwe ezikwatini zabo. Ithi kabo bantu ke zabapha ke enye iveki baphumle bahlale nemindeni yabo, ize ke babuye phaa ke nge-27 kaJuni. Umzekelo bathi uMduduzi Tshabalala kunye no-Eden McCarthy baphaa ke kwiskwadi ke seKOSAFA. Endicinga into yokubana ke bawubuya phaya ke baphaa umcimbi abafana bawubuya phaa ke kwiKaizer Chiefs nge-27 kaJuni bawujoyina phaa i-camp ke yeKaizer Chiefs phaa nge-27 kaJuni. iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke ilinde into yokubana ke ibheke phaa kwilizwe laseDatshi phaa nge-3 kaJulayi. Abafana ke bokuthula noxolo bazawubheka phaa ke kwi-pre-season ke kwilizwekazi laseDatshi phaa eHolland ngoJulayi ke nge-3 kaJulayi baphulaphula. Itsho ke loo nto laa Dutch training camp ke baphulaphula ke iza kuyinceda iKaizer Chiefs kakhulu ke, iza kuyinceda into yokubana ke abafana abadala bakwazi ke uba ready for into yokubana baqale ke iliga lapha eMzantsi Afrika. Izabanceda futhi naphaa kwimidlalo ye-CAF Confederation Cup, izabanceda ke ezintweni ezininzi ke abafana beqela leKaizer Chiefs nokukwazi into yokubana ke baqhubeleke ke bafune experience bafake ke ezinye ikhaphu ngaphakathi. Loo nto ke yakubanceda phaa lo pre-season ke bazobe beyibambele phaa kwilizwekazi lapha eHolland. Injalo ke baphulaphula ke imicimbi ke malunga neqela ke leKaizer Chiefs bafana abadala ke bayavula phaa ngoLwesihlanu nge-20 ke kaJuni. Nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana ke niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.